Musanze ahantu atamutekano uhari, ayo mabi yose mwibaza aba ahari, ariko hariho benshi batazi amabi ashingiye ku gitsina. Hariho benshi biyumvira ko ari kurya gufata ku nguvu, ariko amabi ni menshi, kuko umaze guhunga ntuba ukigira aho urima, uca ukena, n'ibyo byose biguma rero ari amabi. Rero mu gihugu ca Kongo, cane cane mu buseruko, mwese murabizi yuko hariyo ingwano, abantu barata ingo bagahunga. Hama cane cane rero abakenyezi n'abigeme nibo bashikirwa n'ayo mabi, bariko baragenda barafatwa ku nguvu na bariya bitwaje ibigwanisho. Hama bashitse naho aho boba babarondereye bakika umusaya, kubera iyo nzara, kubera batagira naho baba hameze neza. Hariho bamwe rero baca baguma bakubagurwa, baguma bafatwa ku nguvu, bigashika n'abandi kugira baronke ubuzima bavuga bati: "Nta kundi, reka ngende kwidandaza." Ntaworeka kubivuga rero, ntihameze neza kubera uwo mutekano muke. Hama ariko ikindi nokongera ko nuko n'ahari umutekano bama barangwaho, kandi si byiza. Muhora mwumva na mwebwe ngaha ko bavuga umwana w'imyaka 2 yafashwe ku nguvu. Nukuri je murampakwa kurira. Rero amabi ashingiye ku gitsina ari cane cane ahantu rero hari umutekano muke, n'ahandi hari amahoro birashika. Icokorwa ubwa mbere ni uko twese twohaguruka tukaraba ko amahoro yogaruka. Nkahamagara rero abarongoye ibihugu bitandukanye ko bogerageza bakaraba ko amahoro yogaruka, bakiga neza igituma ata mahoro dufise. Hanyuma bishitse naho bajya baba bafise izo ngorane, bakagerageza kubafasha, kuko hariho nk'abaca bagwara mu mutwe. Turasaba rero yuko mu bihugu bashiraho ico twita ikigo co kurwanya amabi, nka kurya ngaha mu Burundi dufise Humura. Hategereza rero kuba hariho abantu babafasha ku bijanye no mu mutwe, abaganga, ababafasha mu gihe bitwaye kuvuga bati twiturize inzego. Hama tugasaba kandi yuko ibihugu bishiraho amategeko kandi agakurikizwa, hanyuma bagashiraho na ibintu bijanye n'ubucamanza, babanyarukirize gucira urubanza abakoze ayo mabi. Ariko nk'uko nari nabivuze, hariho abo bafata batari bo. Nico gituma rero aho tugeze hariho uburyo bugezweho bwa none bwo kumenya uwafashe ku nguvu, wakoreye ikibi umuntu. Tubyita ngo ADN. Yego, hanyuma kandi tukagerageza gushiraho ukuntu nimba ari amatelefone, ibigo bitandukanye, kugira ngo uwugize ingorane aronke uwo aca yitura amasaha ataraba menshi, kuko murazi yuko hariho baca bandurana indwara zitandukanye. Rero cane cane nosaba ibihugu ko bigarukana umutekano, bagashiraho ivyo bigo kandi bakabiha uburyo bukwiye, kuko urashobora gushiraho ikigo ntushireho n'abantu. Hanyuma kandi tugasaba rero yuko atawotinya kubivuga, akitora nyene ivyo bigo, akavuga ingorane afise. Hanyuma ikindi naco, turifuza yuko abagabo ubu basigaye bahohoterwa nabo, ariko si benshi. Ariko twaciye dusanga abakora ayo mabi ku bakenyezi n'abigeme benshi n'abagabo, ntiduhave duharira, nibo benshi. Tugasaba rero yuko mwokumva yuko igihe Imana yarema abantu, yaturemye umuhungu n'umukobwa tungana. Ibi rero bidutandukanya muvyibagire, mwumve yuko mukora murondera ubugwaneza bwa mushikawe, bwa mama wawe. Hanyuma twese rero duhagurukiye rimwe, abakenyezi, abagabo, nibaza ko arico twoshikako, tukayagwanya nyene twese hamwe. Rero abagabo ndabahamagariye rero guhindura ingendo, mukumva yuko guhohotera umukenyezi ataco bimaze, na cane cane namwe ubu muhohoterwa. Ebaga nibaza ko vyoba vyiza tuje hamwe twese. Ariko mpamagarira abagabo muhindure ingendo, mwumve ko twese dutegerezwa kubaho neza. Ntiwifuze kubaho neza urya mukenyezi nawe ahohoterwa. Hama ikindi naco nuko dusaba, hariho amategeko yasinywe n'abakuru b'ibihugu. Ayo rero kenshi baheruka benshi basinya, ntibakumbure ntibibuka kubera akazi kenshi. Twasaba rero yuko boyatororokanya amategeko yose basinye, bakaraba tugeze hehe, habuze iki kugira ngo ibyo twiyemeje gushikako tubishikeko. Nko mu mabi akorerwa abakenyezi n'abigeme n'abana n'abagabo, reka ndabongerako, twavuga yuko tuzoshika ahantu ata muntu n'umwe asubira gukubagurwa. Ariko rero murabona yuko aho kumanuka biraduga. Nico gituma rero dusaba abasinye ko bobigarukako. Hama ica kabiri ni uko nyene two igihugu arico cotegereza kugerageza uburyo bw'amafaranga, bw'ibikoresho, kugira ngo ifate neza abenegihugu. Egome, hariho abadufasha n'ivyo, mugabo byiza nuko natwe tubona yuko aritwe twoshira imbere ineza yacu, tukaja hamwe twese tukayagwanya, hama abandi bakaguterera. Baranavuga bati: "Amazi masabano ntamara imvyiro." Nibaza rero yuko twohera ko twebwe ibihugu bikarondera uburyo bukwiye kugira ngo ayo mabi aranduranwe n'imitsi.